ar rownd olaf, ond pa ffordd wedi orffen a gyda chwiz cloi. Ie, time, rhowch eich bysedd ar y botymau, a dyma gwestiynau cyfle arfe Africa a chwaraeon yn gyffredinol. Rydych chi'n barod eich marciau? Ewch! Sawl gwaith ydy mae llewod ei Africa yn caru? Caru? Wech waith. Na, 50 o weithiau. O, dyn ni 50. Sawl pwynt sgorio Cymru trwy ddiwethaf iddyn nhw chwarae De Affric? 21. Da iawn. Pwy ar ein? Sgoriodd y mwyaf o geisiau dros Gymru. Neil Jenkins, Alan Bateman, neu Scott Gibbs. Fydjan? Neil Jenkins. Cywir, un ar y cais. Ar faw pan o'r ffordd maen nhw'n gyrru yn Ne Affrica. Oce, le mae'r twll mwy yn y byd? Port Albert. Nag e! Point off i ti hwnna. Ti'n Nigel, right? Pwy yw'r bachanen? O, y boi roedd Saki Rowland. Warren Hickland. Da iawn. Cywir. Reit te, Rowland. Tîm chi pwn? Hang on. Dyma. Dyma Loi. I'r bein is right out up. Yn Crain Cyrwan neu Africa, mae ron sex shop, bywe. Sex shop tabar neu meddi. Cywir. Ti'n Nigel. Pwy yw'n? Gavin Ensign. Gavin Ensman. Ie. Cywir. Right, pwy yw'n? Y fforddwr Cymru. Ie. Robbery. Cywir. Da iawn. Pa chwaraewr ganol yn un? 9-6 a i sgoriodd 81 o bwynt dros Cymru. Dych ma, mlaen i Jonathan. Jonathan. Ie. Cywir. Da iawn. Ti 46 i ti? Ydw? Iawn. Pa chwaraewr ganwyd y 1965 sydd ddim wedi sgorio 1 pwynt ymri? Pwy sy'n arbennig am y ci Basenji o De Affrica, dyw e ddim yn gallu ogli, dyw e ddim yn gallu cyfar, dyw e ddim yn gallu cymryd un jôc. Methu cyfarth. Da iawn, Nigel. Ac o'r cwestiwn ola nawr, a wnaeth Broga yn Ne Affrica neidio dros 13 o droedfeddi? Cywir! Gêm gyfartal oedd y gêm na. Mae'n bron yn amser i ddaterfynol a thrafod llwyth o blant prefau gwaith yn trio gweithio'r sgôr mas ar abacus mowr yn y bac ma. Be sydd â pawb i ddweud am y gêm y fori? Wel, wedi gweud, ni'n mynd i ennill. Gobeithio sgori goblygus hefyd, ond bydd e'n neis i dechrau off. Ennill yn Caerdydd. Fi'n twmlo fori, felly mae gobeith gyda ni ennill. A Garen, beth ti'n meddwl? Ti'n meddwl ni? Ie, os da nhw'n credu, mae De Affrica ddim mor dda ni ar hyn o bryd, felly ie, credu wneud Cymru ennill. Aridion, le fyddi di'n gwylio'r gêm? Gatre. Fi'n mynd gatre fori. Gyda'n gilydd. Oce, amser datgelu, pwy sydd wedi ennill heno? Na'r tîm Nigel yn arbennig o dda, ond tîm Rowland oedd yr enillwyr. Felly ar y noddi llwyddiannus yna, dyna'r cyfan oddi wrthyn ni am hynno. Diolch am o'r gwestiwn arbennig ni, Robert Jones, Rydian Roberts, Garen Evans ac Imogen Thomas. Diolch hefyd i'r cefnogwyr o glybiau rygbi Portywyn a'r Tymbl. Joiwch chi yn y fori, pob lwc i Joe Gonzaga wrth gwrs, a wylwch chi eto ar Bwrw'r Bar yn noson cyn gêm Zeeland Newydd. Nos da! Ys da!